N'wamurima Protection Services Security and Training. Loko lava ku leteriwa mayelana na security a wu lahlekangi. Hi trainer grade E, D, C xi katsa na SIRA, grade B na grade A. Hi endla na SIRA application, SIRA renewal, SIRA annual fee, certificate reissue hi mintsengo ya le hansi swinene. Kuma vuxokoxoko eka 081 764 0279 kumbe tana e8160 Winnie Mandela Zone 8 hi xitarata xa Palamende kumbe e169 Matamela House number 56 Mosupa Street hi le Sosville kwalano. N'wamurima Protection Services, mintsengo ya le hansi i galo. Hi ka channel leyikulu ku hundza ti-channel hinkwato leti nga kona ta Matsonga. G1 Solly Makamo channel number 1 ku mi tisela swilo swa manyunyu hi leswi swin'wanyana swilo swa manyunyu enhlikanini wa siku ra namuntlha. Hi na Sono the producer kwala aka G1 Solly Makamo channel. Sono xawetani vanhu lava va nga ku hi voneni na vayingiseri na vanhu lava n'wini na vona va xaweta. Kesa ku amukeliwa ka channel ya G1 Solly Makamo channel leyi nga number 1 misava hinkwayo. And show ta vanhu hinkwavo. Sono the producer hi n'wina mani wele kwihi swi nandziha ngopfu leswi loko u vutisa munhu la tirhisaka vito ro ka ri nga ri vito ra le pasini. Ya vito ra mina hi mina Ntlhari. Okay. Xivongo hi Sono. So Nsono no ri tirhisa hi mhaka ku ri i xivongo xa unique. Okay. A xi talatalangi. Okay. Ni tshama Gumbani. Okay. Ya. Mi joyine njhani timhaka ta music? Music ni joyine hikuva kha ni navela. Loko van'wana va ri ka music mina ni nge se va ka music khale vo 2015 like ni sungule music wa gospel. Okay. A ni chaya kerekeni so ni nge zani ya mahlweni mi ta ni vutisa. Oh, okay. Hey, and then mi cincele njhani ka swa Xitsonga mi nga chava mi mo flowa 10 minutes hinkwayo nkarhi wa n'wina. Okay. Okay, ka Xitsonga ni cincele hi ndlela leyiwani. Mani nga ri munhu wo yingisela music wa Xitsonga. A ni yingisela i gospel and chaya kerekeni. So swilo leswi nga ni endla ku ni nghena ka music wa Xitsonga i mihisa lwa ni chaya na yena. Okay. Yena a ri ka swona a chaya so sometimes I practice-era ka vona. Even then siku rin'wana kuma ku di le ku chayeni. Di le ku chayeni mara di nga chayi music wa Xitsonga like lwa wu yimbelela ku ri leswi swa makhwaya. Oh, okay. Even twa swi ni tsakisa. Manjiza leswi. Va ri inyiko. Okay. Dia kwala Gumbani. So and then swi ni endla ku navela ku tlanga music lwa hi tshika leswi le kerekeni seni hi chaya music lwa mara ko va ku me a ni nga ri na computer ni boya ku tshama ni ri kwala ka vona. So swi fambisa sweswo until ndzani na mina va na studio xa mina hi ndlela leyo. A ni kumeta ku a ni tlanga gospel a ni nga ri munhu wa ku yingisela ta Xichangani ivi ni wa se ni sungula ku yingisela ta Xichangani. A ni wangi. Okay, i siku ra ku sungula ku ri mi tlangela munhu a ku humeleli yini ene mi titwi njhani like feeling liya ku se ni le ku tlangeleni ka munhu? Mina swi sungule so a ni ri munhu wo loko ni ri xikolweni a ni ku na leswi hi pfa hi famba na tifoni hi yivela se a ni ri na app yin'wana yo chaya so. Okay. So vanhu a ni tala ku pfa loko hi ri ku karhi busy a xikolweni ni chaya ni kha ni twisa vanhu. I think liya sure. So mara man chaya tinsimu ta vanhu leti already ti nga kona. Oh, okay. Mi kha mi kopela. Kha ni kopela va swi twa ku okay miza lwa chaya so sometimes loko ni ri kaya a ni chaya a ni tumbuluxa tinsimu vele. So ku va na mhisa wun'wana a hi dyondza swin'we hi yena munhu wo sungula a nga ta ka mina ku a hi zami ku chaya tinsimu. Swi tikinyana because studio a xi nga hlanganangi. Okay. Until hi koti ku chaya ti-beat but hi koti ku recorda loko se ni ta hlangana na vahlavi. Okay. Hi ku hi nga ha recorda kona. Vahlavi vongi ne? Yeah. Yeah, the late Papa Dona very mo vonga wisa ku ri a hi va vitana ku vahlavi. Se loko mi ta hlangana vahlavi la ku hlamala xitlangu xa hlangana na vahlavi ri. Okay. Swa twisiseka swinene. Vanhu lava mi nga tirha na vona mi swi tiva ku ri lavawani vanhu vakulukumbanyana ka industry a nga va ri kona kumbe va nga va ri kona van'wanyana? Ya va kona munhu wo sungula loyi nga n'wi hlaya ku hi Mapele the Boss. Okay. Entwa ku ye munhu loyi a nga ni veka amepeni. And endli ku ni hlangana na van'wana vanhu. Like ku na risimu rin'wana hi nga tshama hi ri endla hi 2022 ka album ya vona a ri feature Mr Post. So swi ni endli ku ni hlangana na vona ni chaya hi ndlela leyo. Ku ri ku vona Mapele mi hlangane njhani?
hi hlangane Facebook. Okay. So mina a ni nga va followanga, a ni nga va landzeleli kahle. So ni plug hi vahlavi. Okay. I va tshama va tsala post yin'wana va ku ri ni loko laveni ka vanhu vo chaya mi ni sendela ti-beat ka WhatsApp. Ivi vahlavi machine ku ri ku na yo ya chaya. Even then endla tano hi xa mundzuku yo ve fika maphela ive va yi sukini. Oh, okay. Swa twisiseka swinene. Ti-challenges leti mi pfaka mi hlangana na tona hi ti hi nge se ya ka leswinene Ka nkarhi wa sweswi kusukela endzhaku. a ni ri na challenge ya studio. Okay. Lexi nga vuya xi va sorted. Xi va sorted ka nkarhi wa sweswiwani. Okay. A ni famba ngopfu hi mhaka studio. Yeah. So currently ku tikeliwa ku nga va ku ri ku hi nge se ya breaking. Sweswiwani challenge hi leswi swa ku ri like i marketing ya music wa loyi u tlangaka kwalaya ku kota ku hangalaka. Wa hangalaka u fikeleli hi ndlela liya mara switsongo wa kha wa tlakuka. Okay, mo ya market ha boy. Akanani Funeral Assist, the best funeral assistance. Twana ku ri u nga hi joyina njhani wena ni nsati ni vana va wena laha hi nga pimiki nhlayo mi nga hi joyina hi 75 rand mi ya kuma 10,000 rand loko mi loveriwa, kumbe u joyina wena ni ndyangu ni vatswari va wena ni vana hi 100 rand loko mi loveriwa mi kuma 10,000 rand. Ku kuma vuxokoxoko hi xitalo u nga tihlanganisa na hina eka 061 512 4250 kumbe eka email ya hina ya info@akananifuneralassist.co.za kumbe u hi vhakela etofisini ta hina 482 Cheapside Street akusuhana na Chipozi eka Malamulele. A hi pfuni swa minkosi ntsena, hi lombisa na mali. Akanani Funeral Assist. Hi vuyisa sweswo emavhengeleni channel leyi nga namba 1 hi ku tumbuluxa swilo hinkwaswo leswi endlekaka ka ti-channel ta Matsonga swi rhangile ka channel leyikulukumba. Sono the producer loko mi kha mi ku sweswiwani ne ku tikeliwa loko mi nga na kona ni vo tidongi tin'wana ti nga ku lweni na background. So loko mi ku sweswiwani ku tikeliwa loko mi nga na kona ne i ku hangalasa music luwa namuntlha nampundzu ni pfuke ni receive notification yin'wana ka Facebook mani munhu wa ku pressa laha ka ti-notification cheka ku mani dini tegini ku ni nge koti ku tlheni swi landzelelisa ma vo se mara namuntlha ni vo ku tsaliwe tinambara to tala ku komba ku ni na ti-notification to tala se ni pressa xi lexiya loko ni pressa xitlokwana lexiya se ku huma message wun'wana laha henhla a wu rhangeli leswa swo man tagged you man commented man reacted message lowu a wu ku congratulations ku va u posting ngopfu hi ku landzelelana ti-post leti nga tala se hi ta suggestela vanhu vo tala ti-post ta wena mo se va ka Facebook se va swi vona ku xiza lexi posta kan'we xi yima nkarhi wo leho xi nga ha vuyi xi tlhe xa posta vhiki rin'wana mara sweswi 2 weeks later ni postitele ko tala ene ku landzelela sometimes mi posta ka 2 hi siku mama se va ku se hi ta suggestela vanhu vo tala ku hundza nhlayo liya normal because se u postetele ngopfu se swi ni vuyisa ka leswi mi nga ku swi vuleni swa ku maybe ku swi kota ku hangalaka mi fanele mi endletela titele tinsimu like tshama kha ti huma rin'wana ri ta za ri kotlana ri kotlanisela and then yi vheta yi va yi sukile and then right cause mini munhu wo ni relaxa ngopfu ni tlanga ku se ni dumi ngopfu leswo swo ni nga ti-tem ku ri nkarhi lowu na humesa ni yima nkarhi wo leha sweswo tani I think sweswo mi faneke se mi tisetela swona loko ku ri ku i nkarhi wa ku se ma titwa ku se ni fikeleli leswi mi olovelaka ngopfu loko mi ri ka journey leyi okay leswi a swi mi olovela khale na leswi mi olovelaka sweswi hi swi leswi ni olovela khale i ku endla tinsimu like ti-artist a ti ni olovela ku endla tinsimu ta ti-artist a swi ni olovela swi nga ni tikiseli cause music na wu twa ndleve yi kona ndleve so even na sweswi ku endla tinsimu a hi swo tika ka mina okay mi navela ku tikuma mi ri kwihi ni navela ku tikuma ene loko mi kha mi vula ku mi navela ku tikuma mi ri kwihi ne ve ri lava mbirhi kumbe vanharhu va hlanganaka kona na moya lowu kwetsima va ri kona se mi va mi kha mi swi tiva na moya lowu kwetsima loko swi twini ku na ti-chances ta le henhla ngopfu ta ku swi nga vhe swi humelela leswi mi lavaka ku swi vula sweswi na swi twisisa mi navela ku tikuma mi ri kwihi ni navela ku tikuma ni kha ni tirha na ti-big artist ni va henhla leswiya swi nga na vo tatana
Events Mavasa swa ku va u tirhela kambe to tala ku ri letikulu ya swi nandiha ngopfu na twisisa ni la leswa swo va za va ku no kendla va ku Rivonia ko se ni nga ta titwa ku se ni le henhla okay akaya support leyi kuma ku yi va yi ri njhani ya yi va yi ri henhla ngopfu va nga support ku fana vanhu lava landzelaka music wa mina mara loko va za va ni pfumelela ni rasa ni ndla music na vusiku swa tikomba ku va swi pfumelela I support sweswo na swi twisisa swinene mi tlanga music wa njhani na wa njhani sweswiwani because mi sungule gospel and then mi ta music wa Xitsonga sweswiwani mi nga va mi kha mi tlanga music ya njhani mi tlanga Xitsonga na gospel ntsena okay lerara ku na loko munhu o tshuka a lave ku release gospel a nga hlanganisa na n'wina hi kota ku vona ku u endla njhani ya nga hlanganisa na mina okay vanhu loko va lava ku tikuma va kha va buka studio xa n'wina va mi kuma njhani ni nga mika tinambara va nikeni 079 896 0669 okay loko mi lava ku buka Sono the producer mi kha mi lava ku tlangeriwa kumbe mi kha mi lava ku pfuniwa hi timhaka ta mixing mi kumeka a Gumbani ntsena kumbe ma kota ku leswa swa ku munhu a mbuka a ri ka Gova ku ni kombela mi ta ni endlela a studio xa mina leswi a ni swi prefer because studio ne un'wana na un'wana u va a tolovele xa yena and then mi nga kuma loko mi fika le mi kuma ku studio xo ka xo a xi na swilo leswi n'wini swi tivisaka swona mara mina a ni tshama swi endla okay mara mi prefera ku ri munhu a ta ka hina okay xin'wana mi twa ku mi lava ku swi byela vanhu mi twa ku nga ku ni mi vutisanga swona mina ni lava ku kombela ka vanhu lava followaka music wa Xitsonga ku ri supportani artist yin'wana na yin'wana leyi nge le ku zameni or ti-producer na van'wana hi ndlela leyo hi le ka G1 Solima ka mu channel leyi nga number 1 misava hinkwayo ku mi tisela swilo swa ximo xa le henhla ku swi nonyetana swi ta swi tiva aka camera a hi ri na Timothy Miyambo inkomu